الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين على نعمة الإيمان والإسلام والإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي في الحديث: من أحيا سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. وقال النبي في الحديث الأخرى: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe seubeutôi jih jiôh-jiôh hari lôn sampaikan bak panitia, lôn tuan dari phôn Rabiul Awal bak tanggai 29 sampai malam nyoe dan sampai lusa raya mengisi jadwal kegiatan memperingati Maulid Nabi. Maka lôn leulah beuklam sampai poh 2, malam nyoe ka lagèe lom di Pak Camat sampai poh 2. Keuneuk poh droe kali nyoe. Kemudian lôn peugah lôn han ék lôn dong tham, tham mangat lôn duek. Maka lôn sediakan kursi. Mandum kalon Pak Camat bunoe bak kata-kata sambutan, Camat garang lôn beujeuet. Dari han ék nyoe sang tapeuék tadong ju deh. Nyan sigeudi ka hana patôt eunteuk baru talakèe kursi. Walangkah nyang pertama, senantiasa geutanyoe puja Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe bersama kesehatan, baik jasmani maupun rohani, nyang mana oleh Allah nyang ka neubri nikmat cukup le keu geutanyoe sehingga han ék tabileueng nikmat Allah, sehingga Allah neupeugah, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Seandainya engkau ingkar akan janji-Ku, engkau ingkar akan nikmat-Ku, maka engkau akan mendapatkan azab yang pedih. Dan seandainya geutanyoe tasyukur nikmat Allah, maka Allah akan geutamah keu geutanyoe bermacam-macam nikmat. Alhamdulillah, malam nyoe geubri nikmat lé Allah, sehingga nikmat nyang han ék tabayeue lé geutanyoe manusia. Seandainya Allah geuyue bayeue, han ék tabayeue. Di antara laén yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, geutanyoe mantong di ujong pajoh, ya. Di ujong pajoh mantong geubri lé Allah nikmat iman keu geutanyoe dan nikmat Islam. Mantong na nyang hana geubri nikmat iman. Nah, Allah Ta'ala tidak memberikan nikmat iman dan nikmat Islam kepada kaum daripada Nabiullah Nuh alaihissalam dan kepada anak Nabi Nuh alaihissalam, Kan'an, dan kepada istrinya juga tidak diberikan nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah. Nabi Nuh alaihissalam berdakwah. Geumeudakwah Nabi Nuh alaihissalam kureueng leubeh 950 thon geudakwah. Dalam satu sejarah dikatakan pengikutnya cuma 40 orang. Dalam sejarah juga mengatakan na 80 droe nyang ikut. Nabi Nuh berdakwah 950 thon. Nyang ikut 40 droe ataupun 82 droe lam laén seujarah. Maka malam nyoe lôn dakwah 3 jeuem sagai paleng-paleng ataupun 5 jeuem. Nabi Nuh geudakwah 950 thon, na ikot 40, malam nyoe lôn dakwah 3 jeuem sagai, nyang na ikot, na ikot, na ikot ka geutang. Ka meulakée beuikot. Nabi Nuh alaihi salam. Soe nan mi Nabi Nuh? Nyoe ka ujak-jak. Soe nan Nabi Nuh ni? Ha? Lagée ureueng haba manéh tu. Soe nan Nabi Nuh? Nabi Nuh nama aslinya yaitu Abdul Ghaffar. Pakon jiboh nan Nabiullah Nuh? Nuh artinya nauhin. Nauhin artinya selalu menangis sedih. Nabi Nuh neumo sabe. Neumo neudakwah, neumo, neumo, neumo sabe. Sehingga neupeugah laporan bak Allah, "Ya Allah, hai lôn pike keu umat lôn, ya Allah. Lôn dakwah keu ureueng nyan, ya Allah, hana jideungoe lôn, ya Allah." Maka kheun Allah dalam Al-Quran, dalam surat Al-Hud ayat 41 sampai ayat 50. Kheun Nabi Allah Nuh, "Ya Allah, awaknyan hék lôn dakwah, ya Allah, hana ikot, ya Allah." Maka Allah neukheun bak Nabi Allah Nuh, "Nuh, isna'us safinah." Nuh, peugöt saboh peurahô betra. Maka geupeugöt lé Nabi Allah Nuh alaihissalam betra, singkat cerita. Neupeugöt betra lé Nabi Allah Nuh di ateueh bukét. Di ateueh bukét. Maka ureueng laén ikhém mandum. Sehingga ikheun Nuh majnun, Nuh pungo. Masa ia peugöt kapai di ateueh bukét, sakét jih, brat teupèh ulèe jameun. Ikot biasa ipeugöt kapai di binéh laôt, nyoe sinoe di ateueh bukét, oh, pruek ju noe. Ikheun keu Nabi Nuh macam ikheun. Sehingga Nabi Nuh ka lheueh neupeugöt kapai ka siap. Ka lheueh siap, singkat cerita, siap kapai. Sehingga lheueh siap kapai nyan, na ureueng nyang dengki. Na ureueng nyang dengki, kalon kapai Nabi Nuh di ateueh bukét, na lam kawan, lam keulompok nyang dengki, nyang beungèh. Kheun ureueng nyan, "Hai, kapai sinoe ka lheueh, peue na rencana tabôh ék sigoe?" "Oh, pakat that." "Jeuet pakat." Nyan bak buet maksiet. Bak buet göt lam saboh keulompok seubagian na jih ureueng nyang beungèh. Contoh lagèe tapeubuet mulod malam nyoe, na seubagian na nyang beungèh nyoe. Nyang seubagian na nyang beungèh. Contoh, nyang beungèh Wahabi. Wahabi brat beungèh keu mulod, mulod ipeugah beungèh bid'ah. Ipeugah peurayakan mulod bid'ah, kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar, pungo. Wahabi. Na lam kawan, na. Beungèh hi. Beungèh hi Wahabi. Peugah mulod, meunyoe pajoh teuga jih. Mulod han jeuet, Samadiyah han jeuet, beuet bak kubu han jeuet, mandum han jeuet, bid'ah. Meunyoe mandum tapeugah bid'ah, mandum bid'ah geutanyoe. Malam nyoe bid'ah, mandum bid'ah. Sabat buet nyang hana geupeubuet lé Nabi nyan mandum bid'ah. Contoh, lôn tanyong, Nabi na geujak u haji? Nabi na geujak u haji? Nabi na geujak u haji? Hai, jarang deungoe kiban na geujak u haji tadi. Tetapi ka hantom ikheun. Salam dan salam kami sanjung sajikan kepada Nabi geutanyoe bersama, Haji Muhammad. Na teuikheun? Ha? Na teuikheun Haji Muhammad? Di ureueng geutanyoe kawa, na teutuléh bak undangan, nyan na tatuléh, ha, geutem jak. Contoh, meukeue nan geuh Ismail, kon Ismail inoe, Ismail langèt. Contoh, nan geuh Ismail ka geujak u haji, Haji Ismail, geutuléh ha. Hana ituléh lé panitia ataupun lé tuan rumoh, ha, ituléh Ismail, jok undangan, jok undangan. Kata nyang di teungku na jak. Pane, hana keunong ngeurok. Hai, baroe ikheun lom jok undangan. Ismail ituléh, hana ituléh ha. Bak hana ituléh ha, ha nyan hana jeulaih. Ka habéh hantu. Nabi Muhammad hana sambong, na geujak u haji. Nabi Muhammad na geujak u haji, na kan? Ngon peue jak u haji? Ngon unta jak u haji. Geutanyoe na tajak u haji? Insya-Allah tajak. Tajak u haji. Ngon peue tajak? Pesawat. Ngon bid'ah. Nabi hana tang beu-ék kapai. Bid'ah, meukiban teungku tajak haji singoh, neusewa aju leumo-leumo peujuek tajak laju. Neupeugah droe. Bid'ah. Nabi Muhammad na tang meuteumé pliek. Nyoe belom dakwah. Nabi Muhammad na tang meuteumé pliek. Mai droe na meuteumé pliek bid'ah. Meukiban di teungku. Kiban di teungku nyan bid'ah. Nyan ka hana buet, hana buet lé Nabi, Nabi na kuah pliek, hana kuah pliek. Nyang na kuah pliek di Aceh, Medan, nong jok ipo di muka di sungai tu. Di Aceh kuah pliek. Nabi na geu-ék u. Nabi na geu-ék u. Nabi na geu-ék u. Ma ureueng-ureueng ék u kiban ka bid'ah. Nyan singoh na ureueng ék u neukeutuek bak rueng tu, tu neukeutuek teungku nyan bèk lé ék u teungku bid'ah, neu-eu prai ék u barang ubah-ubah ulèe. Maka kon buet barang keupeue nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah, hai Wahab. Wahabi. Kon mandum buet nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah. Meutuléh di dalam kitab Hasyiah Syanwani ala Mukhtasar Abi Jamrah, juzuk pertama, halaman pertama. Inan meutuléh lam kitab nyan, "Wa ya'khudhu ma amarallah, wa tatruk ma amarallah, wa ma amara Rasul." Jok nyang geuyue lé Allah, tinggai nyang geularang lé Allah. Jok nyang geuyue lé Rasulullah, tinggai nyang geularang lé Rasulullah. Nabi na tang larang neubi peugah rayeuk dari droe? Na tang? Hana. Nyang geuyue na? Nyang geuyue na? Hadis nyang geuyue na? Hana. Sikira-kira watèe tapeubuet na sakét até Nabi tapeurayeuk lahé tu? Berarti göt jeuet peubuet hana peue. Maka Nabi Allah Nuh singkat cerita bunoe, Nabi Allah Nuh alaihissalam. Dipeugah Petra, dipeugah Petra, cukup raya. Ikheun lé ureueng saboh meurumpok teungku. Hai, na hawa nyoe na tôk ék lam Petra nyoe. Oh, cukup brat hawa. Geujak ureueng ka tôk ék. Di ék u na that nyang bak that nyoe geupeugah pengumuman. Pengumuman. WC umum dibuka. Ureueng mandum jak tôk ék nyan. Jak bak Petra Nabi Nuh jak tôk ék. Watèe jak tôk ék bak Petra Nabi Allah Nuh. Dudoe na ureueng japiek, na ureueng buta. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, droe hana neujak?" "Cuba kujak, ya, jangan dulu kalon. Mana hawa neutah nak tôk ék lam Petra Nabi Nuh. Cukup brat hawa nyan, ureueng buta hawa mak pih." Nyang japiek pih meunan. Watèe geumè keudeh lé kiban meutajô-tajô lôn pih hana kawan nyan. Meutajô-tajô, meutajô-tajô, kurtum meurubah, lé meurubah. Nyang tukang mata ulèe meutukong keudeh, nyang japiek mupèh. Mak, kemudian ka jeuet geujak lom. Nyang buta ka jeuet geubleut. Nyan deuh na geujalak ék diubah. Nyan droe mi singoh ka. Nyoe rumoh nyang kabur mata. Mungkin ada buek balik kulit. Nabi Allah Nuh alaihissalam rubah. Iwoe keudeh, itanyong, "Hai, ikah japiek keu lagoe jeuet tajak?" "Oh, pane na ubat lam Petra sinoe." "Ikah ka jeuet kableut lagoe?" "Eh, ubat lam Petra sinoe." Jak teumandum ureueng. Jak mandum ureueng jak cok ék. Peugah lam pengumuman. Pengumuman. Rumoh sakét umum dibuka. Mandum ureueng jak. Jak cok ék mandum. Na nyang geula. Hana lé ék. Keu ureueng, "Weh tanyoe, weh tanyoe, peugléh." Weh tanyoe dari ngon cok ék, ka habéh gleh mandum Petra Nabi Nuh alaihissalam. Kemudian, 40 uroe, 40 malam jiteuka ujeuen. Bayangkan. Ni, nyang na neumè sinyak. Meunyoe teukeudi lawan deungon dot, neubi dot. Bèk karu. Oh, nunggu meunyoe teukeudi hai lawan ngon dot, neubi di. Oh, di ngon dot hai lawan neubi dua. Maté, oh, pane maté, manok sama-sama umpung neubi dua, aneuk hana maté. Bak waitan meudawa tu. Ka, bèk karu nyak bak peubuet ma tu. Nabi Allah Nuh alaihissalam. Watèe lheueh Nabi Allah Nuh alaihissalam peugah nyan, itôh ujeuen 40 malam, 40 uroe. Meusiuroe mantong itôh ujeuen lagèe bunoe, dia ka bubak até tu. Ikei bubak bak até, kan, idadeh puana, nyan lagèe ka bubak sejuta malam nyoe. Ingat, meunyoe ujeuen, bahkan beutawasul keu Rasulullah, "Ya Allah, bri bak ujeuen, ya Allah, ya Rasulullah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Bubek ujeuen malam nyoe, lheueh lôn woe. Kan ka? Tatawasul kepada Rasulullah. Dipeugah gata Nabi Allah Nuh alaihissalam ka siap. Maka Nabi Allah Nuh geuék. Geutanyong, "Kiban nyang ikot deungon lôn? Amanu billah, nyang ikot beriman kepada Allah, silakan irkab ala safinah, ék ateueh petra." Maka ék di ateueh petra. Lheueh ék ateueh petra, geutanyong lé Nabi Allah Nuh, "Hai, manok ngiet lôn na lam kawan?" "Hana." "Kan'an, aneuk lôn?" "Hana." Maka geuék Nabi Allah Nuh geudong, geuhôi, "Ya bunayya." Uma Teungku bak rayeuk that geuhôi. Hai jiôh bak geudong idéh Daud, Nabi Nuh inoe geudong, bak rayeuk geumusu. Bèk trok bak nyan nak tanyong. "Ya bunayya, irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Oh aneuk lôn, boh até jantông, taék sajan lôn keunoe lam petra. Bèk tadong sajan ureueng gampông, hana soe tulông keucuali Allah Taala. Geuhôi aneuk Nabi Allah Nuh. Dikheun lé aneuk geuh, "Ayah, han lôn ék ayah, as'udu ilal jabal." Lôn ék ateueh bukét. Geukheun lé Nabi Allah Nuh, "Hai neuk, bukét-bukét lham." "Han lôn jak, lôn ék ateueh gunong." "Gunong-gunong lham." Maka geuhôi manok nyan. Geuhôi manok nyan Nabi Allah Nuh. "Ya zaujati." Oh, ya zaujati, oh my darling. Ya, bahasa awak nyoe. Hai manok miet lôn. Taék keunoe sajan lôn dalam petra. Trok lé meurumoh. Lôn ék ateueh bukét. Bukét-bukét. Lôn ék ateueh gunong. Gunong-gunong. Hai tem. Tidak geukheun lé Nabi Allah Nuh. Hai peurumoh lôn, meunyoe bit hana tem ék ngon lôn, goodbye. Trok lé peurumoh, good go. Maka tenggelam, maté, watèe maté, hana neubi nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe mantong geubi nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian, salam dan salam tak lupa pula kita berdoa kepada Allah. Sudi kiranya disampaikan kepada junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana bak malam nyoe geutanyoe taperingati malam lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada al dan keluarga sahabat beliau sekalian, dan kepada tabi' dan tabi'in, dan kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Takzim wa ikram yang mulia kepada Bapak Camat dan kepada Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili Bapak Danramil, dan kepada Teungku Geuchik Gampông Ujong Pajoe, dan takzim wa ikram kepada Abu Imum nyang saat nyoe balek geubi kesempatan, geubi kata-kata sambutan bak geubaca nan lôn Ustaz Ibnu Sa'dan, MS. Ureueng idéh nyang MS nyan putra, jikée gelar nyan. Kok le ureueng WA nyan gelar putra, ureueng peugah USS nyan gelar master sosial. Ipe deh. Padahai MS nyan Muhammad Saleh nan nyang kée. M Muhammad, S Saleh. Karena meunoe mi watée lôn jak beurubah geudeh u lôn keupon. Di belakang gedong. Padahai nyang keunong khatib Abon Ibnu Sa'dan, MK ibu, mantong kuli. Lôn Abi Ibnu Sa'dan, MK cit mantong kumbang. Peue jak teuh kamoe dua? Ma teuboh plok miet dua kamoe beh. Nyan keuh meusigoe-goe trok keunan saban nyan. Padahai jadwal lôn, panitia geutelepon ureueng nyan. Ka keuh beutulak-tulak kisah, karena gobnyan Abon lôn Abi teuga Abon. Maka lôn jok khatib keu Abon, ka keuh lôn dong imum man, seudeukah keuduek di gurée kala. Maka jih lôn peugöt, Ustaz Ibnu Sa'dan MS, Muhammad Saleh kon master sosial. Ka, trok bak nyan gua teupeugah. Kemudian, takzim wa ikram yang mulia kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat Gampông Ujong Bacut. Takzim wa ikram yang mulia kepada ketua pemuda dan pemudi Gampông Ujong Bacut. Kemudian, takzim wa ikram yang mulia kepada seluruh hadirin wal hadirat sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Takzim wa ikram kepada Teungku Thon. Meunyoe dibri hana Teungku Thon malam nyoe hai tajeuet su. Untung na Teungku Thon na thon. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah gobnyan dari lheueh na seudeukah hanteuk, kemudian na pahala keudroe. Meunan jibeujeuet keu agen agama geutanyoe. Kon agen moto mantong, keu agama beuna agen geutanyoe. Ureueng na pakat keu agama, na bak geutanyoe. Tanyoe seudeukah meuteumé, kemudian amal juga kita dapatkan. Meunyoe hana Teungku Thon, ka hai berapa, hai tau. Alhamdulillah, thon malam nyoe cukup lagak. Nyoe thon cukup lagak, kuman pulông hana lagak nyoe. Karena karab tiep-tiep malam agak barô-barô nyoe lôn lagée meu'ah. Kemudian, takzim wa ikram kepada yang mulia Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli ulôn tuan tanyoe. Kemudian, yang paling istimewa keu geutanyoe bandum, yaitu kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat yang hadir bak malam yang berbahagia raya nyoe, tujuan dan maksud sama-sama geutanyoe tadeungoe dakwah tentang kelahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyang ilikot, nyang ilikot, nyang bak tambok nyan na deuh su lôn. Oh, beujiôh lom gitu. Ya, nyang na bak jalan, jeuet tamong u dalam. Geutanyoe keudeh poin ju mantong, keu pokok permasalahan. Peue guna geutanyoe tarayakan lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ka malam nyoe, keudeh poin. Dekat bungong di kampung nyoe. Bak lebu na. Bak na, bak lebu batu na. Hana neumé bak lebu kami. Hana. Malam nyoe lagée nyoe rupa, panggong cukup meriah. Bungong-bungong na, kameramen lengkap. Nyoe kameramen hana upu na idin untuk upload. Kemudian, bungong untuk panitia ka geusediakan di pahangén keunan, meunyoe brat-brat tu'um ka na angén. Ié u dua boh, ka pada dua boh tu. Kemudiannya ada pun malam nyoe. Ha? Bombong tu kemudiannya ada. Ka. Kepada pemuda dan pemudi dan kepada FPI, Front Pembela Islam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan kepada LPI, nya LPI bukan panjangan. Sabar, sabar, ilôn pilih LPI, tapi panjang jih LPI Lembaga Pendidikan Islam. Ini nyoe bukan? Laskar. Alhamdulillah hadir bak malam nyoe. Tameulakée geutanyoe beuna ukhuwah Islamiyah. Sabe-sabe tajaga alim ulama, bék sampai kejadian-kejadian nyang hana geutanyoe inginkan. Mudah-mudahan bak malam nyoe beuberkah lé Allah Subhanahu wa Taala. Lagée nyoe panggong cukup lagak, na lampu blek-blek dah. Lampu na, lampu putéh pih na blek-blek. Oh, na peutoe roh, bukai likot. Pak beutôi lé ganteng, na ganteng ni. Hana ganteng lé geutan, cek saboh manok ni. Ka. Malam nyoe yaitu sigohlom tapeugah lahé Nabi ni, lôn tanyong ni. Lahé Nabi pajan ni? 12 Rabiul Awal, dua. Malam? Malam Senin. Poh? Poh baru? Poh 6 jok. Oh, betul? Suboh. Lahé Nabi suboh. Enteuk rab-rab suboh, teupeugah lahé Nabi jeuet. Jeuet. Eh, duduk. Oke, hai. Ka. Insya Allah, nanti teupeugah lahé Nabi. Malam nyoe lagèe nyoe rupa, lé panitia bunoe geusampaikan lé Abu Imum bahwa tadi bunoe na dikir tujoh boh ulèe. Tujoh boh ulèe, makna jih tujoh boh keulompok. Tujoh boh regu, dan dikir ulèe laén droe. Tujoh boh ulèe, tujoh boh keulompok dikir. Kemudian na dikir, na khauri dan semacam jih. Kemudian malam nyoe diadakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi nyang ka bunoe uroe tapeugöt malam nyoe. Kemudian dihias panggung lé aneuk muda, lé aneuk muda dan mudi berpartisipasi dalam acara nyoe, yaitu Gampông Ujong Pajoh, alhamdulillah. Lôn seubagoe seunang lôn, bangga lôn, tanyoe podium cukup meriah. Nyan hasil kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Meutuléh di dalam kitab Hasyiah Sawi Alat Jalalain karangan Syekh Muhammad bin Muhammad As-Sawi ataupun Imam Jalaluddin As-Suyuti, Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Arti habl, arti daripada wa'tasimu bihablillah, hablun ai dinun, agama. Berpegang teguh di tali Allah, bèk gata cire-bri. Alhamdulillah, malam nyoe kerjasama aneuk muda ngon ureueng tuha cukup lagak gampông geutanyoe negara. Malam nyoe tasediakan sound system cukup bereh, bak kursi, bak duek, sediakan kerucut, macam, alhamdulillah, cukup lagak hasil kerjasama muda ngon tuha. Maka Imam Al-Ghazali, pengarang kitab Ihya Ulumuddin, neupeugah, "Kunu kal yadaini, wala takunu kal uzunaini." Jadilah engkau bagaikan dua tanganmu, janganlah jadikan engkau bagaikan dua telingamu. Geutanyoe lam saboh gampông, dalam gampông beujeuet lagèe dua jaroe, han geubi lagèe dua punyueng, kon punyie. Dua punyueng. Kiban dua jaroe neukalon? Jaroe uneuen neukalon, jaroe uneuen. Hai meurumpok ureueng beuet saleuem ngon jaroe uneuen. Assalamualaikum, jaroe uneuen. Pajoh khauri, pajoh makanan ngon jaroe uneuen. Meu'ah desya ngon jaroe uneuen. Peubuet beurangkapeue nyang tapeugöt disunahkan tagrak awai ngon jaroe uneuen. Watèe tatueng seumayang disunahkan sah jaroe uneuen lé phon. Dan laén-laén jaroe uneuen, jaroe uneuen bak buet nyang göt. Sedangkan jaroe wie bagian klinik servis, bagian ubat lubong. Jaroe wie bagian ubat lubong, klinik servis. Jaroe wie ngon jaroe uneuen kerja sama. Jaroe wie ngon jaroe uneuen kerja sama, ci neukalon. Walaupun jaroe wie ngon jaroe uneuen, meunyoe di gata jaroe wie hana tuah SMS jaroe uneuen, langsung igaroe droe. Gata igaroe ju. Ataupun gata jaroe uneuen igaroe di jaroe wie. Kerja sama. Hana beungèh awaknyan kerja sama, walaupun jaroe wie bagian sipeue sagai jih. Tapi jaroe uneuen le bagian peue. Sehingga ikheun lé jaroe uneuen bak jaroe wie, "Oh man, jaroe wie kok sayang keu kak. Lôn kok brat sayang keu kak, hai jaroe wie." Saking sayang di jaroe wie, ijok euncien sineuk keu jaroe wie. Di jaroe uneuen ijok euncien sineuk keu jaroe wie. Ibi jeuem lam siblah keu jaroe wie. Ini kalau droeneuh mi watèe tunangan-tunangan jameun na teuingat. Watèe butuh euncien jaroe tu. Jaroe klok le. Jaroe wie. Jaroe wie keuneuk kerja sama. Teutapi geutanyoe han geubi lagèe dua punyueng. Han geubi lagèe dua ôn punyueng. Punyueng wie ngon punyueng uneuen na tameurumpok mi. Na tameurumpok dua. Pajan meurumpok? Watèe na yue ulèe ban yue beutôi giléng. Watèe kamoe tupék ulèe nyan baru meurumpok wie uneuen ngon wie. Wie kiri, wie dah wie uneuen, nyan baru meurumpok. Kana yue ban beutôi giléng, geupeu dalam kancong. Maka neu kerja sama cukup lagak. Neu jaroe wie kerja sama ni. Jaroe wie ngon jaroe uneuen kiban kerja sama ni. Jini kalon, keunoe neu. Jaroe wie neu watèe jak, watèe tajak geutanyoe. Meunyoe teukeudi jaroe wie ukeue, jaroe uneuen wie. Meunyoe teukeudi jaroe wie ukeue, jaroe uneuen u likot. Meunyoe jaroe wie ukeue, jaroe wie ukeue, jaroe uneun u likot. Meunyoe jaroe uneun ukeue, jaroe wie u likot. Hana peudeueng ganti jaroe mandua. Meudeh ka ikheun lé jaroe wie hai pat tem kèe u likot sabe nyoe beukeue likot meunyoe tajak. Meunoe ka lagèe rapot. Ataupun ikheun lé jaroe wie kèe hai u likot sabe. Hai u likot sabe, u likot nyoe meunoe likot ka lagèe manoe teubalek. Kerja sama ni kan. Tapi jak tiga wie, tiga ukeue, tiga u likot, tiga ukeue, tiga u likot kerja sama. Nyang meunan lam gampông geutanyoe kerja sama. Ureueng tuha ngon aneuk muda kerja sama cukup lagak. Cukup lagak kerja sama, apalagi dalam buleuen puasa cukup lagak. Bai dang imum aneuk muda baru iwoe daya. Malam nyoe Teungku Fajri dang imum. Teugalom dang imum keu ata gilée Isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé dek ti rumoh. Bang Fajri droe puasa. Seunang peukajak u meuseujid. Kajak u meuseujid ataupun meunasah. Nyang laén geujak u meunasah. Ka dang imum, ka seumayang. Seumayang. Allah, aneuk muda dang imum. Allahu Akbar. Bèk droe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sampai waladdallin. Itu bèk na kheun sampai dong. Dia bukan cepat. Sampai waladdallin. Baca Alhaakumut Takatsur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Aneuk muda ada yang mukoh sikureueng lewat 10 ka lheueh rawai. Nyang bini aneuk muda, fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah. La ilaha illallah, wallahu akbar. Aneuk muda. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanam. Aneuk muda. Poh sikureueng lewat 10 ka bagi dia kupi dia. Kheun ulôn. Mat that-that imum malam nyoe. Lagèe taék seupati setan, bak lingkungan geubala. Keukeuleueng di sampéng dak uman, cukup mantap imum malam nyoe, tadi mantap meudapu hong teumé ku. Nyan pih gawat dong. Anjing berat mantap meudapu hong teumé ku. Nyan ni kerja sama, nyang baca doa ureueng tuha. Tapi meunyoe teukeudi ureueng tuha hana roh. Hana roh, aneuk muda, aneuk gampông ureueng tuha, ya, bak tuha, bak gata mantong kaya ureueng. Nyoe lakèe meu'ah. Kebanyakan lagèe nyan, ka lakèe gampông nyoe bèk meunan. Beuna aneuk muda. Nyang ata ureueng tuha, umu ka 70, ka bèk-bèk danoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun lé ureueng sampai rumoh, "Pat neukumat beko dari teupeu-teupeu." Beko juga. Kali, ka hék geubang, jadi ilmu, hana tojak meunasah. Pikir peue pane malek mawöt rhom tadi. Bak meunasah, hana jak. Yo. Geupancing ngon salaweuet. Sallallahu rabbuna, rabbuna. Tahu aja. Keudai imum ureueng tuha ada traweh, malam ureueng tuha na roh aneuk muda, aneuk muda lagèe ngon cit, tapi bukan cit. Habéh keu malam nyoe. Aneuk muda, hana, ureueng tuha. Ai ureueng tuha ada imum bak usali, bilang ya, dia. Oh, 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 usali. Oh, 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 usali. Oh, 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 usali. Allah. Geutanyoe kabar keunoe hana jadi lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Habéh begitu dah kawan. Ada main, main PS, main WA. WA ke. Ada sembahyang? Boleh dulu, ha. Alhamdulillah wa ni'mah. Keu aneuk muda nyang kuat, "Teungku Imum." Oh, lalu, padub traweh malam nyoe? Hai, biasa 28 mantong, teungoh sambung cok uroe nyoe. Peugah sambung cok uroe nyoe. Meunyoe teukeudi hana kerja sama ureueng tuha ngon aneuk muda. Maka buet marang gampông meunyoe hana tuha ngon muda hana lawan. Ni, ira na tong ni tabung-tabung kuah ni. Nah, nyang ni tabung kuah pli di negara. Watèe tabung kuah pli. Tacok gulèe, ôn ubi, ôn ubi mu. Ôn ubi muda. Boh cawieng, boh cawieng mu. Boh mulieng, boh mulieng tu. Tuha. U, u tu. U tuha tu. Ôn muda, u tuha. Tateupeue kuah pliek cukup meurasa. Tetapi seandai jih sama-sama muda, cukup hai tu. Sama-sama muda, muda. Ôn ubi muda. Boh prueng muda. Boh cawieng muda. U, u muda. Keusantang u muda, jangankan keunoe bu ya trek. Hai. Ataupun sama-sama tuha mandum. Nyan pih cukup hai tu. Sama-sama tuha. Ôn ubi tuha. Boh cawieng tuha. Boh mulieng tuha. Boh prueng tuha. Reubong hana reubong, peudeh pieng ko. Nyan jangankan geutanyoe, kaméng gata itu, kaméng bèk lôn keuring. Hai, tapi meunyoe kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha, cukuplah lagak. Maka di dalam Al-Quran Allah dijelaskan. Dalam Al-Quran keu nan binatang Al-Baqarah, sapi betina. An-namlu, semut. An-nahlu, lebah. You know lebah? Na teupeu lebah? Oh, unong, lebah. Al-fil, gajah. Al-ankabut, laba-laba. Geupeugah lé Allah. Geucok nyang tiba bak nyoe, saboh mantong contoh, an-nahlu, lebah. Unong mi. Unoe ci neukalon unoe. Ci neukalon unoe, persatuan unoe cukup lagak. Persatuan unoe cukup lagak, ci neukalon unoe. Unoe watèe ipajoh makanan, makanan mangat, watèe ipeuteubiet juga mangat. Unoe na jih pajoh peue makanan haleue. Unoe makanan jih yaitu sari pati bunga. Watèe jipeuteubiet madu. Ipajoh haleue, jipeuteubiet juga haleue. Di geutanyoe tapajoh boh deh, jiteubiet boh jengkol. Tapajoh mangat, watèe teubiet boh jengkol. Ci neukalon unoe. Kemudian lam unoe ci neukalon unoe, persatuan unoe luar biasa. Unoe watèe idong bak saboh-saboh teumpat hana iganggu teumpat nyan. Idong cukup ramai bak saboh kayèe, bak sibak bak kayèe, bak sibak cabeueng, idong cukup jai unoe. Hantom tadeungoe tum-tum patah, tadeungoe maurup papan patah, unoe meupaké. Hantom. Tetapi apabila unoe jineuk teubiet, ataupun hana iduek lé bak teumpat nyan, iminah peurlahan-lahan sehingga bak teumpat nyan hana iganggu. Nyan unoe. Kemudian unoe, meunyoe teugeudi saboh unoe bermasalah, saboh unoe saboh, mandum unoe laén ijak. Saboh unoe saboh, mandum unoe laén ijak. Nyoe keuneuk lôn tanyong bak ureueng cok-cok unoe. Lôn tanyong teungku. Droeneuh teungku kiban cara geucok madu bak unoe, kiban cara? Oh, meunoe teungku. Hai kap. Oh, meunoe teungku. Jih watèe tacok nyan tasuet luweue, tasuet bajèe teungku. Apa lo? Tasuet luweue, tasuet bajèe, apa lo? Apa lo hana teungku. Suet luweue ngon suet bajèe. Oh, suet luweue ngon suet bajèe. Mak kiban teuh? Watèe tasuet luweue ngon tasuet bajèe, watèe ikab bak tuboh tanyoe, hai kab ini teungku. Asai hana taganggu jih, hai ganggu geutanyoe. Mang meunyoe teukeudi tapakèk bajèe, watèe tasuet bajèe, ilop dan sapai, ikab, teuh roh tacupé, maté ngon, meuramat geutanyoe teungku. Oh, meunan nyan. Oh, meunan. Nyan unoe saboh sakét, mandum ijak. Meunan pih geutanyoe peumuda, ureueng gampông geutanyoe. Lam gampông geutanyoe, sidroe nyang sakét, mandum tajak. Beuna persatuan di gampông. Bai kalon lé aneuk muda, lé ketua pemuda, na ngon sidroe aneuk muda, iduek bak tamèh beureujoe-reujoe di babah. Sidroe aneuk muda bak tamèh beureujoe-reujoe di babah. Ikheun lé ketua pemuda, "Hai, pakon ikah tahu-tahu meunan lagèe ureueng karab maté?" Meureujoe-reujoe di babah, babah ka duek pakon. Alah, pakon peugah, cukup awak aku meukawen. Awak meukawen. Deku. Hawa meukawen. Oh, hawa meukawen, itu lé ketua pemuda. Nyoe. Ya, meunasah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman. Ubena pemuda gampông Ujong Pacu, harab jak meunasah. Jinoe. Jak mandum nyang lam jiwa beudeuplak tu. Dan ketua pemuda. Uji-uji trok guru ilmu mandum trok. Jak ketua pemuda berapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana mukadimah langsung. Ngon geutanyoe Pak Raja-raja Babah, hai bugé. Iban Raja-raja Babah. Kupeugah A B dulu. Man pakon, pakon keudua? Kupeugah lawan goe. Man kiban, pu kiban, tadon-tadon malam nyoe. Bak lôn sijuta, kheun ketua pemuda. Bak lôn sijuta. Sôk lé wakil dah nama. Bak lôn moto. Sôk bagi si dah nama. Ikan 2 juta apa? Man Teungku Imum, bukan epeng Teungku Imum tadi. Teungku Imum ke hana, hana dia gaji Teungku Imum. Buet Teungku Imum lagi apa, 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 lain Teungku Imum model duduk, model, model dia tu. Hana tadi nyan, apa tu? Teungku Imum beliau, beliau sedekah ke Teungku Imum. Dan meutuléh di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti fi Fadilati Sadaqah. Nyang paleng le neubi pahala daripada tajok ma ngon ayah, deuh bék le tajok Teungku, Teungku Imum jok. Bék luek leubo ma ngon ayah, geude ma bék tajok. Di Teungku Imum ada undang buat Teungku Imum, "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." Di Teungku Imum teungoh batuk, teungoh sakét, "Nijak Teungku, rumoh lôn meudoa, teukawi tamat sama dia." Ya, insya Allah. Manyong tuan kan, apa Teungku Imum, Teungku berkat, ya Allah, Teungku Imum. Klik dah, Teungku mengajar. Nak tu? Nah, droe keuh meukalon ureueng nyoe, geutanyoe, dan nyoe pahala sama dia. Perkumpulan di perkumpulan. Ya Allah, beriman boleh baca. Astagfirullah, ya Allah, kau baca. Qul huwallahu ahad. Mesti betul kau baca. Betul kau kemarin, oh, mungkin pahala ke yang ada. Nak buat rumah bukit tenang, ada bukit betul. Neng buka wah di bayi tengok lima. Wah di bayi tengok sedekah. Keuneuk ilmu, nyoe beda rot ilmu nyan. Ka, mandum takalon realita meunan keujadian. Maka keuneuk teungku beliau nyoe teuka. Kau buat peugah malam nyoe buleuen jok belom. Kau peugah malam nyoe buleuen jok belom. Kau ilong hana kupike teuka nyan. Mubacut hana kupike. Ban pike leubeh diam. Ka. Ho ka jadi tahu nah. Ho ka jadi tahu. Oh. Una ka urap. Una. Ka deungoe dakwah bak abah tuku neukalon. Oh. No neukalon urap. Oh, urap. Una. Kheun keudua pemuda. Bak lôn sijuta. Kheun lagèe, lôn meuareudoh mantong. Teungku Imum lagèe apa-apa, bak lôn, Teungku Imum dulu. Teungku muda laén, bak lôn teutoe. Bak lôn 50, bak lôn teutoe. Trok ureueng inong padub-padub trok. Inong Teungku, hana Teungku, Teungku, hana Teungku, bak lôn. Nyang na ranu Teungku, ranu tuléh, tuléh ranu. Trok lé mi ujong jih kak pak. Bak lôn hana, Teungku, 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 peugah, peh pak. Teungku, peugah, Teungku, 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 bak lôn hana, Teungku. Titrok pilupen mantong. Ka titrok pilupen. Doa lé miwa deh. Deh kak nah itu. Bak lôn sapu, hana lôn hana kujak udang batèe tu. Bak lôn sapu, hana, bak lôn, ilong ayo tu pikir, ilong bahan dalam, atau bahan dalam banyak. Berarti malam nyan meuteumé péng 10 juta. Alat ka bèrèh, deungon ka bèrèh. Cukup mantap gampông nyoe. Peugöt nan gampông, kawén julu-julu. Nyan insya Allah gampông tanyoe akan jeuet. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Meunan gampông tanyoe. Hai pemuda-pemuda, generasi Islam, geutanyoe generasi Islam. Bèk lalè geutanyoe. Nyan na gampông, aktivitas gampông, insya Allah laksanakan. Peubuet, insya Allah gampông geutanyoe akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mi, mantong ék dideungoe mi? Mantong? Iya. Karena kamoe pakon meutanyong bak umi, bak droen hana kamoe tanyong ayah. Pakon ka neupageue lé droen umi. Malam nyoe ka neupageue lé droen karena meunyoe teukeudi ureueng inong woe, kamoe agam woe. Tapi seandai jih droen mantong neuduek inan, kamoe hana woe karena droen magnet bagi kamoe agam. Nyang na dalam bak pintoe, ngon bak pintoe tutup, bèk geuteubiet ureueng inong. Mi, ureueng phon peugah dakwah Abu Lahab. Abu Lahab. Ho nan Abu Lahab ni? Kai Lahab lom, bunoe pih datang binoe, binoe pih. Nyoe datang Abu Lahab, Lahab pih. Ho nan Abu Lahab? Nan Abu Lahab, nan asli Abdul Asnam. Abdul Asnam, gelar sagai lakab Abu Lahab. Iya, kan cukup le ka Abu. Cukup le Abu di Aceh. Termasuk Abu Furaihan. Abu Farhan Furaihan, ha? Abu, cukup le, jameun cukup le Abu. Abu Lahab. Sampai trok Kanada, Abu Cik belum nanti. Ha, ni Abu, dan cukup le Abu. Maka Abu Lahab digelar Abu Lahab. Nan droe asli Abdul Asnam. Tukang peugah-peugah keutong. Kan, Abu Lahab, watèe Nabi Isra dan Mi'raj. Watèe Nabi Isra dan Mi'raj, neutreun Nabi, singkat cerita, neutreun Nabi samping Ka'bah. Lewat Abu Lahab. Nah, lewat Abu Lahab, hoi. Lé Nabi, "Abu, Abu, udah." Keunoe nyan, ya Abu. Udah. Meunoe Abu beuklam ilôn geupeujalan lé Allah, geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Dari langit sa, langit dua, sampai langit tujoh, sampai meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala, geubri seumayang keu geutanyoe 50 watèe. Dudoe lakèe guru, lakèe guru jeuet limong boh watèe. Geupeuwajéb keu lôn dan geupeuwajéb keu keudroe. Geukhém Abu Lahab, cukup raya geukhém, kuah jeuet orang ni, sakét beutôi. Teukhém Abu Lahab. Ngon peue ka ijak keudéh Muhammad, sibeuet aki siblah. Nah, sibeuet aki siblah. Siblah teuk. Ha, ya dah buet Abu Lahab. Ngon peue cit ka jak. Ikan meunyan ka peugah ngon punggong kamu deungoe. Nyan kheun Abu Lahab. Ureueng phon peugah dakwah, Abu Lahab. Dudoe geukheun lé Abu Lahab, "Hai, meunyoe bak lôn ka dijeuet peugah meunan, singoh ka dijeuet peugah bak ureueng ramé." Nyang penting Abu bak droe nilai. Nyoe bak ureueng laén pun mudah. Asai na droe ka bèrèh. Kheun Nabi. Sabab Abu Lahab nyang meunan Nabi Muhammad, tapi nyang perkenalkan Nabi Muhammad Abu Lahab. Nyang memperkenalkan Nabi Muhammad Abu Lahab. Maka geukheun lé Abu Lahab, "Singoh peugah pengumuman, gét." Jak Nabi mandum. Ceramah Nabi. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beuklam ilôn geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Dari langit sa, langit tujoh, langit sampai terus jih, sampai meurumpok deungon Allah. Tapi geupeuwajéb seumayang 50 boh watèe. Sehingga lôn lakèe guru, lakèe guru, sehingga geubri limong boh watèe. Geupeuwajéb keu lôn dan geupeuwajéb keu geutanyoe mandum." Geuseuôt ju Abu Lahab. Sigoe teuk geuseuôt lé Abu Lahab, "Muhammad, ngon peue ka ék u langèt?" Geumè lé Allah deungon burak. Hang patéh. Ci beuet aki, ci ka ék. Pleh, beuet aki. Beuet sigoe teuk. Pleh, beuet sigoe teuk. Hanjeuet teurubah, Abu. Meunyoe teukeudi nyan ka peugah, meunyoe teukeudi nyan ka peugah Muhammad ka kumpôi awak lôn dalam uroe tarek, meungoh hai, meungoh punggong hai, bawong Abu Lahab. Ureueng phon peuduek dakwah Abu Lahab. Nyang woe dakwah Abu Lahab. Nyang awai woe dakwah Abu Lahab. Ilôn na ukeue. Nanti bèk na tunyok bak mata, nah, Abu Lahab, nyan kau ni. Ka. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. The point lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe taperingati lahé Nabi. Peue tujuan dan maksud taperingati lahé Nabi Muhammad? Jawabannya adalah untuk mengenang, untuk geutanyoe keunang pakiban perjuangan Rasulullah yang mulia. Karena tiep-tiep nyang mulia na bak Nabi, mandum ata nyan jeuet mulia. Bajèe nyang geusok lé Nabi mulia. Jubah nyang geusok lé Nabi mulia. Sorban nyang geupakèk lé Nabi mulia. Silop nyang geusok lé Nabi mulia. Meunyoe ureueng ka geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, ureueng nyan mandum-mandum mulia atas na bak ureueng nyan. Neu silop-silop Nabi mulia. Trok bak silop Nabi mulia. Sehingga lé geutanyoe bersama, taeu ureueng-ureueng nyang mulia geupeumulia lé Allah. Watèe ureueng geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, mandum ata ureueng nyan pakèk mandum mulia. Contoh. Contoh Abu Tumin. Abu Tumin dan Bahde, mereka bercakap. Abu Tumin. Kon tahina Abu Tumin. Abu Tumin geupakèk topi lowe, mah, topi Teungku Haji nyan harga ka 50 ribèe dah. Padum nyoe harga? 50 ribèe ataupun 40 ribèe. Topi geupakèk lé Abu. Topi geupakèk lé Abu, 50 ribèe hareuga. Watèe geutuet topi Abu, plak geutuet topi Abu, geupeuduek ikeue gobnyan. Pleh ikeue gobnyan, tanyoe taduek inoe. Nyan ngon topi Abu, taputa topi Abu, 3 meter jiôh. Topi geutuet lé, leubeh yo di topi geutuet lé Abu. Ngon keu Abu. Topi mantong kayo teuh. Keu topi Abu. Mang topi teungku-teungku, iban topi-topi lé, nyan teukeudi hana geubeureukat lé Allah. Topi geutanyoe, pane? Nyan teukeudi taduek bak topi, cit topi nyan, kok oleh, apa teungku nyang nonton bola? Bau deh di ko. Nyan lé mulia. Abu Kuta. Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng. Geupeumulia lé Allah Taala. Peue nyang na bak Abu Kuta mandum mulia. Nyoe ureueng geupeumulia. Tilok. Berbicara tentang tilok. Tilok Abu Kuta nyoe. Tilok Abu Kuta leubeh mulia ngon geutanyoe. Anu pane? Tilok Tualu. Tilok Tualu. Padub mi tilok Tualu tu? 100 ribèe. Ah, bukon 100 ni, 100. Piôh keu dakwah minta tilok tu. Tameng saboh siapa dah, boleh bukan. Takheun 12 ribèe. Tilok Abu tu. Padub hareuga? 12 ribèe. Deuh, watèe Abu geujak u meuseujid. Cit ka na ureueng geujik tilok Abu. Preh, deungoe ibu lam keureutah. Tilok Abu, tilok Abu plak, jijik pluek ibu lam keureutah. Geujak tilok, geusok tilok Abu Tumin, meureupah-reupah cok tilok. Nah, meureupah tilok. Di tanyoe tilok teubarô pada tilok. Tatuléh bak tilok. Tilok pandang ini ada CCTV. Gadôh di. Tilok geutanyoe tajak u meuseujid. Tatuléh bak tilok. Sandal ini ada CCTV. Neutral. Ah, mungkin neutral. Alhamdulillah. Nyoe padub 3 juta 600, ha? Kon 3 juta nyoe, mana? Oh, bri kampung nyoe. 365 ribèe seudeukah malam nyoe. Hana udeb baca nyoe. Kriet lé salam dulu. Ijak-ijak sigoe teuk, entar sigoe teuk. Mi, nyang nan memang jok mu. Nyang nan, ikeu Pak Camat. Hana cocok ikeu Pak Camat kamoe pun. Ikeu Pak Camat, ikeu ureueng nyoe jih lé. 350 malèe kèe-kèe umu. Upèe lé tu, até bukèe. Ka. Mi. Nyang na-na seudeukah, mi, nyang na-na mè péng. Jak sigoe teuk, jak sigoe teuk. Nyang na-na mè seudeukah, leuboh. Leuboh, biar diberi hana péng, karena tina moh-moh jeuet nanti. Moh-moh jeuet nanti. Hana bu. Boleh lebih pahala oleh Allah. As-sadaqatu tudfa'ul bala wa ziyadatul umur. Sedekah memanjangkan umur geutanyoe dan geutulak bala lé sedekah. Jok ju. Nyang na moh, jok moh. Bak negara, bèk neujak hana ilang moh negara. Sekarang ni terlalu betul ikat dari nyoe. Jak di kata, umum di kata. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mulia tilok nyoe, trok silop Nabi mulia. Bak saboh uroe, Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihissalam geujak u Baitul Maqdis di Palestina. Di Palestina nyang prang-prang jinoe lé Israel. Watèe teungoh geujak u Palestina, tayakin lé geutanyoe Nabi Musa. Dalil jih, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah, "Kallamallahu Musa taklima." Allah bisa berbicara dengan Musa walaupun hana dalam wajah. Musa nyan dalil jeuet geupeugah haba deungon Allah. Watèe Nabi Musa trok bak Baitul Maqdis di Palestina, geuneuk tamong u meuseujid geusôk silop. Na geusôk silop, geukheun lé Allah, "Musa, sôk silop Musa, bèk peutamong lam meuseujid." Keunong teguran Musa geusôk silop. Leubeh mulia rumoh lôn ngon silop gata tuh. Tetapi di kala Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj, watèe Nabi Isra dan Mi'raj, geuék Nabi langèt peurtama, langèt keudua, langèt keulhèe, keupeuet, keulimong, keunam, sampoe langèt keutujôh. Na neupat ni langèt keutujôh? Na neupat? Di watèe langèt nam. Langét tujoh kan lupa. Langét ketujoh, trok langét tujoh itu geuboh nan dengan tepat, yaitu malaikat muqarrabin. Malaikat ngon toe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Di sampéng nyan na aras. Na aras. Maka na aras nyan geusuet silop Nabi geutanyoe geuék. Geukheun lé Allah, "Muhammad, bék suet silop Muhammad, bék suet silop Muhammad. Peuék silop Muhammad, leubeh mulia silop gata ngon aras Muhammad." Ha, silop na? Silop Nabi leubeh mulia. Dak jeuet uroe teuk taperingati uroe peuék silop Nabi. Nyan dak jeuet taperingati, pat taliet hom, pat idong-idong gitu. Mulia silop Nabi. Maka aras, aras artinya kepala, tapi guna ra'sun, kepala. Maka ada dapeuduek ulée, topi bak aras ulée. Meununggu ulée laén, nunggu bék neupiké ulée laén. Ulée watée. Tempat mulia. Ra'sun, aras, tempat yang paling tinggi. Maka geupeugah inan, sehingga geukheun lé Allah, "Muhammad, bék suet silop Muhammad, peuék." Leubeh mulia. Nabi Musa keunoe geuyue suet. Nabi Muhammad geuyue peuék. Tinggai lam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Sikira hana gata, hai Muhammad, sunggoh hana lôn peugöt donya nyoe. Malam nyoe mi bék nak preh lagu, bak lôn hana lagu. Dan kaum ayah, bak lôn hana lagu. Keupeue teuma lôn hana mampu dapur rekaman, dapur peta hana kamoe. Hana lagu bak lôn. Dia bék preh lagu. Karena ureueng ladôm jak bak dakwah meunoe. Ladôm jak bak dakwah. Nyoe habéh cerita. Ladôm jak bak dakwah. Geuneuk kalon teungku. Ha, tu. Ladôm ureueng jak bak dakwah geuneuk kalon teungku. Karena bunoe na komentar na? Na komentar? Nah, bagi komentar kaum na. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia, untuk malam, untuk malam. Bak teumpat kamoe di ujong pacu, na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibicarakan oleh mubalig kita yang bersama, Teungku Ibnu Sa'dan, MS dari Aceh Utara. Meunan diumumkan bunoe, teugepak luteuh teungku nyan. Iban jih geuh. Keumanai ganteng. Iban, iban, iban. Nyan sudah mampu mendengar tu. Iban nyan ganteng, ku gibau, ku raya badan, ku lampu putih, ku hitam, ku kelam. Singan tu. Nyan lé ureueng jak bak dakwah. Ladôm meunoe. Ladôm jak bak dakwah. Ladôm geujak deungoe lagu. Ladôm jak bak dakwah deungoe lagu. Meunyoe nak deungoe lagu, bék keu nyang undang beureuguek. Nyang meunyoe dibri beureuguek nyang undang, iték na. Di rumoh na. Manok na. Kaméng na, bak tajak rumoh, kupung keurupuk na. Dia painong pih hana keuneuk. Deh, apa teumèn na? Rumoh na, macam na tajak rumoh, subhanallah. Tato beuntuk rubah rumoh. Bak peugah apa, umbong jeuet pun deku. Ka, malam nyoe hana lagu. Maka di Nabi sallallahu alaihi wasallam, geupeuék silop aras, tempat yang mulia, tinggi, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka wajar dan pantas taperingati lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arti uroe Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam geujak u kota Madinah. Trok bak kota Madinah, Rasulullah geukalon ureueng cukup ramé watée nyan. Geukalon ureueng cukup ramé, cukup ramé, sehingga kheun Rasulullah bak ureueng nyan, Yahudi rupa jih. Geutanyong lé Rasulullah, "Hai, pakon ramé-ramé that uroe nyoe?" Maka jaweueb, "Hai, uroe nyoe yaitu uroe nyang di mana uroe Asyura." Uroe Asyura. Dan lé Rasulullah, "Peue teuma uroe Asyura nyan?" Hai, uroe Asyura nyan, yaitu Rasulullah. Uroe Asyura nyan yaitu uroe nyang di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan Nabiullah Musa alaihissalam dari kejaran Fir'aun laknatillah. Uroe Asyura. Maka awaknyan jipuasa bak uroe Asyura. Uroe Asyura. Asyura artinya satu je lah. Itu dia. Ka uroe Asyura, uroe keu-10. Asyura, asyaratun 10, maka wahidun. Wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, tsamaniyatun lapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, 10. Maka beujeuet basa Arab. Beujeuet basa Arab, aneuk-aneuk nak jok beujeuet basa Arab. Karena dia tak seumayang dengan bahasa Arab, dumpeue bahasa Arab. Geutanyoe bak les bahasa Inggris, mandum ureueng meuteumé, keupeue bahasa Inggris ujong bacut dadu. Nyan tapeules lam bahasa Inggris 350 ribèe. Sibuleuen 350, 500, taintat aneuk bak les bahasa Inggris. Hayeue that aneuk geutanyoe bahasa Inggris, ujong bacut di keupeue, jaga abang Teungku Imum. Lupa Teungku Imum. How are you, Teungku Imum? Hana peue kayue ikei ka jameun Teungku Imum. Dah meureumpok deungon Pak Geuchik. What is your name, Pak Geuchik? Ah, saya Luden, tapi ik lah. Hana ujong bacut di dumpeue bahasa Inggris. Kecuali tajak u Inggris. U Inggris, tajak jih bahasa Inggris. U Inggris tajak. Jih bahasa Inggris. Mam nyang bahasa Arab tu, ujong bacut dadu bahasa Arab, dah seumayang ngon bahasa Arab. Maka meunoe bahasa Arab cukup penting. Maka cukup penting lagèe-lagèe beuet jameun cukup brat penting nyan. Bahasa Arab lagèe beuet kitab tamon, huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. Ada jawaban, eh? Ana, nahnu. Peureulèe, pat peureulèe Teungku? Ni. Cukup brat peureulèe. Maka pemuda-pemuda lam gampông nyoe peugöt, Pak Geuchik peugöt program. Pak Geuchik, ketua pemuda peugöt program. Beuna i gampông geutanyoe perlombaan azan. Beuna i gampông geutanyoe yaitu perlombaan tazhib manyèt. Beuna i gampông geutanyoe yaitu perlombaan samadiyah. Beuna i gampông geutanyoe yaitu tata cara bagaimana melaksanakan salat jenazah. Cukup penting geutanyoe. Ni, meunyoe teukeudi meuninggai ureueng agam, peue takheun? Allahummaghfir lahu. Meunyoe meuninggai ureueng inong? La. Meunyoe meuninggai bencong? Lahé. Meunyoe ureueng agam lahu, meunyoe ureueng inong lahé, meunyoe ureueng inong bencong bukan lahé. Allahummaghfir lahé. Wa afi wa'fu anha, wa akrim nuzulaha, wa wasi' madkhalaha. Takon. Meunyoe teukeudi maté, nyan tidak pakai ureueng agam ar-rijal, ureueng agam hu. Maka cukup penting. Menanti perlombaan cukup penting. Bang meninggai, nanti bencong meninggai. Itu Allahummaghfir lahé, ya Allah. Di gampông beuna samadiyah. Di neugara watèe samadiyah di gampông hana riuh. Memang hana riuh. Lheueh undang-undang lheueh silang. Hana riuh samadiyah. Pakon buet-buet teumirèe, kon buet mugurèe, buet teumirèe. Hana riuh di neugara watèe undang-undang nyoe. Kon bermakna teungoh bèk undang lé, nyoe undang tetap. Tapi jeuet neukalon sigoe watèe jak samadiyah na 50 droe keu Teungku Imum. Teungku Imum serius, bopong sabah nyan. Teungku Imum serius, nyoe samadiyah keunoe meunoe. Keu Teungku Imum bak keunoe. Astaghfirullahalazim. Tu lé ureueng, astaghfirullah. Ka astaghfirullah, lagèe ureueng main tadi. Astaghfirullah, bukan Ibrahim boleh astaghfirullah. Baca astaghfirullahalazim, boleh tak azim awwala wa akhira. Anak itu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Salah. Salah nyan. Keunan tabeuet-tabeuet bak nèk cah nyoe na teuingat ni. Teugelam teuingat lôn, dan teugelam teuingat droe, na teuingat. Teugelam tabeuet-beuet bak nèk cah nyoe. Keunan. Meunyoe maté ba beumubeue. Maté ta beumeuteuk. Ibu na deungon kutubu jadin. Ka, ta, ba, da, ja. Meunyoe maté ta ibu meuteuk. Maka tabaca, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad." Beumaté dia. Keu lé ureueng laén, oh, mangat that nunggu tinggai pakèk deuk. Pah ureueng hana troh, hana tom geudemo, geudong sidroe, bukan nunggu beuklam yue keu deuk. Riwayat, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Deuk. Allahus Samad, deuk. Kon meunan muphom, bèk beudôh. Kheun, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Beumeudeuk. Meudiba beumeudeuk. Ulul albab. Beumeudeuk. Ka, meunan cara. Di negara Samadiyah, di undang Samadiyah, maka lam gampông beuna perlombaan Samadiyah. Astaghfirullahalazim, istighfar. Kon astau. Nyan watèe Samadiyah meunyoe digri hana muphom, hana kucumok geutanyoe. Jadi kalau watèe Samadiyah, astaghfirullah, kamu kacu-kacu kan. Astaghfirullahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyang ujong jih. Ulôn jamoe. Peue cicak nyan inan, peue? Coba cicak nyan, peue cicak nyan? Keu laju, potrét Teungku Imum, potrét Teungku Imum, potrét Teungku Imum. Hana fokus. Pakon hana fokus? Karena hanjeuet teuh. Tapi meunyoe jeuet, contoh lagèe seumayang ni, cukup bahaya lagèe seumayang. Seumayang dengan usalli ngon sad. Nyan lôn peubuet lé. Usalli ngon sad, usalli. Sad. Usalli faradhal maghribi. Saja lôn seumayang maghrib, lhèe rakaat, usalli. Ma lagèe geutanyoe baroe woe-woe idang ka hék teuh. Baru darah droe tapakai ju meukeunah ataupun darah droe di idang tapakai ju jakrong, tapakai topi ju seumayang. Usalli faradhal, usalli dah keu ngon sin. Memang hana tathèe tanyan, droe takheun ngon usalli ngon sin kon ngon sad, arti sad, sala yasilu goyang arti jih. Nyan tapakai ngon sin goyang arti jih joget. Pada kheun usalli fardal maghribi saja lôn goyang lhèe rakaat. Utapa. Tagoyang lhèe rakaat. Ka. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neubi keu kamoe, ya Allah, jalan nyang teupat. Tom jalan nyang teupat. Ihdinas siratal mustaqim. Alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Jalan nyan talakèe. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Neubi ya Allah jalan keu kamoe, jalan nyang teupat, arti jih. Siratun, arti jih jalan, thariq. Siratun, ngon sad. Meunyoe teukeudi takheun ngon sin, ihdinas siratal mustaqim, ngon sin takheun arti jih bieng. Bieng gampông bieng. Keupiti. Hék beurapa ngon awak teupeue. Bieng nak gampông bieng. Bieng. Watèe takheun ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Itu dia malaikat hana nyang teupat, mandum cingkok. Bieng nyang teupat lagèe. Nyan lom, Rabbighfirli wajburni. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuampôn dosa lôn. Rabbighfirli wajburni, neuteumpéh, ya Allah, pat na baca wajburni, warfa'ni, neuangkat lôn. Wahdini, neubi peutunyok keu lôn. Wa'fu anni, neupeuampôn dosa lôn. Rabbighfirli. Roh meukeun Rabbighfirli, roh meukeun keu wajburni, wajburni. Deubut ada di puong. Rabbighfirli wajburni warfa'ni. Ya Allah, neupeuampôn dosa lôn, neubi punggong, saboh teuk, ulôn ka punggong awai ho kamé. Ya, hati-hati, hati-hati lam seumayang. Maka neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Inna shalah tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang mencegah diri dari perbuatan kemungkaran. Uroe Jumat ka lheueh baleueh seumayang Jumat. Uroe Jumat barô lheueh taseumayang, ka gadôh sidroe kocok. Ha? Padahai ureueng seumayang tu meunan. Bukti, ingat, apabila geutanyoe hana khusyuk lam seumayang, hana beutôi makhrajatil hurufnya, salah tabaca, habéh. Maka Abu Mudi keunan, bak puasa-puasa, geupeugah ureueng nyang beuet-beuet bak miet, hanjeuet beuet bak miet kan maksud jih hanjeuet beuet. Ureueng harôh beuet desya geutanyoe nyang deungoe. Dalam Quran meutuléh, بنعمته ينقلبون. Meunan meutuléh lam Quran, baca lé aneuk nyoe. Bini'mati ayah telepon. Nikmati ayah telepon. Maka han geubi beuet nyang punca dosa geutanyoe nyang deungoe hana tategur dosa meusaboh gampông. Maka han geubi beuet. Maka meunyo na beuet-beuet, meunyo ka lagak-lagak pun udeb ni hana beuet. Nyoe nyang beuet-beuet pane aneuk miet. Nyang beuet-beuet aneuk miet lagèe haba-haba bunoe. Hana takontrol lé geutanyoe, nyang deungoe dosa geutanyoe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kembali ke cerita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Watèe na di Madinah, neukalon ureueng ramé watèe nyan geutanyong lé Rasulullah, "Hai, pakon ramé-ramé?" Geujaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura, uroe 10." Ma peue uroe 10 bak buleuen Muharram? Peue inan keujadian? Allah Subhanahu wa Taala menyelamatkan kami dan Nabi kami Muhammad, Nabi kami Musa alaihissalam dari kejaran Firaun. Nabi Musa, nyoe ada cerita panjang. Watèe masa nyan, Nabi Musa alaihissalam, watèe masa nyan Firaun, dimeulumpoe Firaun. Dimeulumpoe Firaun bahwa saji na ureueng singoh sidroe ureueng agam nyang ingin merebut kekuasaan Firaun. Nyan ureueng Firaun. Dimeulumpoe malam na ureueng nyang kuasai akan kerajaan nyan, maka beungèh that Firaun ijok kekuasaan jih. Asai ka iék gob ka beungèh jih. Padahai ka lheueh saboh semester jih. Ka lheueh saboh periode. Bupeureulèe sidua boh periode hana jeuet keu gob. Beungèh mita cara. Maka Firaun watèe nyan ipeugah ahli nujum, "Hai nujum, ci taramal lumpoe lôn putra. Lôn lumpoe bahwa saji na ureueng sidroe aneuk muda sidroe akan menghancurkan istanaku, bahkan akan ditenggelamkanku." Maka itanyong bak para-para nujum, meunoe, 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 meunoe akan lahé. Maka ipeugah pengumuman lé Firaun. Pengumuman, ubena prajurit lôn uroe nyoe kupông mandum gampông, nyang na ureueng-ureueng mumè mandum poh, nyang na aneuk miet nyang barô lahé, nyang agam poh mandum. Maka ijak awaknyan ipoh mandum. Ipoh, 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 ipoh mandum. Asai mumè-mumè mandum ipoh, bahaya that. Watèe masa Nabi Musa, ureueng agam ipoh. Hanjeuet udép ureueng agam. Watèe masa Nabi Muhammad, watèe masa jahiliyah, ureueng inong ipoh. Ureueng agam jeuet udép, masa geutanyoe inong agam ipoh, gawat lom. Hayeue lam masa geutanyoe. Maka ureueng agam ipoh. Maka lahirlah Musa, sehingga singkat cerita geuboh lam saboh, nyoe basa geutanyoe yaitu lam saboh keranjang, geupiléh, treng geupiléh, sampai lé geupiléh-piléh nyan, trok paih dikeue istana Firaun. Watèe trok dikeue istana Firaun, ihôi lé prajurit. Ihôi lé prajurit, "Bos, ada tong, Bos. Ada tong, Bos." "Peue tong?" "Eh, tong, eh." "Ambil," kheun Firaun, "cok." Jongke-jongke lé prajurit, han trok-trok, han trok-trok, han trok-trok. Watèe nyan na hasiah. Hasiah, tapi lôn cerita kiban hasiah. Watèe nyan na hasiah. Bijéh lé hasiah langsung ijak ata nyan, krak ijak. Ban geucok geupeudingoh, ban geubuka ka aneuk agam. Nyan aneuk agam dihanyutkan paih di depan istana daripada Firaun, aneuk agam. Kalau inoe kalau ikot sejarah pada Nabi Musa itu hanya aneuk miet tu. Kan cukup le jinoe mata kan? Bukan hanya ibu dan karton-karton tu. Icok, plak icok, kheun Nabi, kheun Firaun. "Al-Gojo, cok peudeueng, koh daku." Plak itarek peudeueng lé Al-Gojo, beutôi lé hasiah. Bangun. Bangun. Bèk neupoh. Peue bèk neupoh nyoe, aneuk nyoe keuh nyang akan peuhanco lôn. Aneuk nyoe akan diruntuhkan kerajaan lôn. Mantong ubi, di mana nyang runtuh? Mantong ubi ti. Dan tacok peue geutanyoe tapeulara lé geutanyoe. Tinggai lam istana, tanyoe bi ibu, dumpeue geutanyoe, urusan geutanyoe. Kira-kira ipeudok geutanyoe. Tanyoe bi dumpeue-dumpeue, pane jak peureulôh geutanyoe keunoe dia. Nyan keunoe nyoe cit. Upu teupon, beuna deungon bakal udara. Nabi Musa geupajoh bu Fir'aun seulama 30 thon Nabi Musa. Tapi meusuroe lé Fir'aun. Nabi Musa geupajoh bu Fir'aun, ié bak Fir'aun, rumoh Fir'aun, mandum 30 thon manjeueng Fir'aun. Di tanyoe suroe baroe nyan. Ijok ada nyang dua. Tadi keu Fir'aun. 30 thon. Maka geujok. Watée geujok, tadi geupeudong keumanö cukup lagak Musa. Cukup lagak Musa. Sehingga bak siuroe Fir'aun cukup ganteng, cukup steady lah. Nyoe basa geutanyoe ka na rapat lah. Na rapat, ka steady. Fir'aun cukup panyang janggot jih. Fir'aun janggot, Fir'aun cukup panyang dan cukup lagak janggot Fir'aun. Cukup lagak janggot Fir'aun. Tinggai suami cukup lagak. Kan Fir'aun watée geujak-jak teumpat, sigohlom geu Nabi Musa hana geujak lom. Sayang, geutingat keu Musa cukup brat, tinggai lagée geutanyoe ka na mi, watée aneuk-aneuk jak, ka na aneuk di rumoh. Watée ka na aneuk di rumoh, ataupun geutanyoe ayah nyang na aneuk di rumoh, watée aneuk jak, ka na Lé, lôn jak lé beuh dadah, kiss bang. Muah. Keunan geutanyoe sigoe-goe meunan ngon aneuk di mana? Fir'aun pih meunan ngon Nabi Musa. Asai gohlom geu Musa. Hana keunong. Maka geujak geujinguk lam ayôn, ayôn Musa. Lam ayôn Nabi Musa watée nyan geujinguk, krup itarek janggot Fir'aun. Krup itarek janggot Fir'aun, meutèe-tèe Fir'aun, mirah muka Fir'aun. Geuneuk ma geutarek janggot kai. Imeunak Fir'aun. Ka tem tarek janggot, beukureueng aja ka meungung, ka beungèh Fir'aun. Sabat Fir'aun hantom sakét. Fir'aun seulama udép hantom sakét meusigoe pih, keucuali watée tarek lé Nabi Musa. Yo, di sini hantom sakét geutanyoe. Maka geutanyoe na sakét, tanyoe watée na sakét, maka jih Musa, maka Fir'aun jeuet mengaku dirinya sebagai Tuhan, jeuet seumah droe. Pakon hantom sakét. Neu meunyoe di geutanyoe, geupeugah sakét lé Allah na hikmah. Neu watée sakét, geutanyoe peugah sakét, "Ya Allah, ya Allah, sakét dah, ya Allah, sakét dah." Nyan meunyoe di geutanyoe sakét. Nyoe tunggu-tunggu sakét meunan, "Ya Allah, sakét dah, ya Allah, ya Allah, Allah, sakét dah. Ya Allah, ya Allah." Allah bah-bah tadi. Watée sakét ingat keu Allah. Lagée droe nyoe watée melahirkan keu meunan. Cukup sakét nyoe watée melahirkan Allah. Dan guru yang Allah, Allah, putoh cukup ubat tu Allah pula. Cukup sakét dah ni. Tapi watée nyan takut, "Ya Allah, ya Allah." Jadi geude na buet tu, "Ya Allah," nyan hana takut dengan mak dia, "Mak, mak oh, mak oh." Mak dia dahulu. Hantom dahôi lakoe, lakoe oh, hana. Tapi dahôi, "Ai, mak oh, mak oh." Ada nyang samping, di mana lom? Malé, kaseb, kaseb. Tengok, awai kan nyan. Keukai dia. Meunan di Fir'aun. Krup itarek bak janggot Fir'aun. Meutèe-tèe Fir'aun. Mirah muka, dalam jantong mendidih Fir'aun. Aki-aki meutat-tat Fir'aun. Kheun lam Fir'aun. Ai bodoh. Cok peudeueng. Tak neumanyak nyoe. Kai that Fir'aun. Watée nyan trok lom Asia. Trek, trok lom Asia. Pakon lé ka urusan. Bukan pakon. Jitarek janggot lôn pun sakét. Aneuk miet. Memang jih aneuk miet, tapi buet, buet ayah aneuk miet. Bukan sakét tadi. Ini aneuk miet hai dia pun. Hanya han patéh meunoe. Ci neucok saboh dua boh talam. Neupeuduek apui, apui bara, batée ubé-ubé na apui, ngon méuh. Neu-eu soe piléh. Meunyoe aneuk nyoe piléh méuh, neukok takue ka keukoh. Tapi meunyoe aneuk nyoe cok apui, pasti jih aneuk miet hana leubeh. Maka Nabi Musa di kala nyan geupeuleueh. Geudeungoe, untuk jeuet jih lagée haba gata. Cok peuduek dua boh peuduek. Talam nyan bahasa Indonesia. Inoe pura itu? Taba. Ha, taba. Ladôm na jikheun tabeuti. Ju, macam. Nyang lagée-lagée cowok, lagée cowok-cowok kuah gampông ureueng pura itu na. Au, au, sabang ni gampông dong, bukena tangkong ni. Ka. Watée nyan, ipeuduek dua boh teumpat, sreng-sreng ipeuduek dua boh teumpat. Jak Fir'aun geungoe, sreng geungoe Fir'aun geungoe. Geucok, geuneuk cok lé Fir'aun watée nyan méuh, geudapih lé malaikat, srap geudapih lé malaikat, plup geucok méuh, prok geuculok lam bah, meukrik Nabi Musa tadi, meukrik. Oh, meukrik Nabi Musa. Sigohlom dapat Nabi Musa. Watée geukrik Nabi Musa baru geucok. Watée geukrik that jaroe pakon hana sakét. Karena nyan adalah ibadah. Watèe geurintak jaroe Nabi Musa, janggot Nabi Musa pun ka ibadah. Tuhan pun ibadah. Bahkan Musa berani mengatakan dirinya sebagai Tuhan ibadah. Ibadah geutanyoe. Maka hana geutot. Pakon Nabi Musa geupajoh apui? Karena dalam satu sejarah mengatakan Nabi Musa pernah berkata, "Ayah sigoe tok," keu Fir'aun. Maka tutong abah, karena hana layak kheun ayah keu Fir'aun. Maka itarek janggot nyan, geukira ibadah, geukira geubri pahala lé Allah Taala, sehingga hana geubri sapeue, hana geubri sehat, hana geubri sakét watèe nyan. Pada tarek, teuga geutarek, geubri keukuatan lé Allah. Pakon? Tarek janggot ureueng maksiet. Jadi meunyoe dikeudi panyang-panyang janggot, nyang peugah mulod hanjeuet bid'ah, nyang peugah taraweh lapan, nyang peugah samadiyah han trok Yasin, nyan beuteuga neutarek janggot nyan. Bubujok neutarek. Padahai jih babah thot neupo. Geubri pahala lé Allah. Tarek janggot ureueng mak, di bèk na tarek janggot kèe meunoe. Dia madang. Ka. Watèe nyan Nabi Musa, singkat cerita. Watèe nyan Nabi Musa geudakwah. Geudakwah Nabi Musa dalam istana. Geudakwah Fir'aun, ka rayeuk Nabi Musa geudakwah, geudakwah ayah, beungèh geuh. Maka Fir'aun kok beungèh keu ureueng dakwah. Nyan lé Fir'aun. Fir'aun cukôp brat beungèh keu ureueng peubuet dakwah. Dan keu ureueng dakwah cukôp beungèh Fir'aun. Fir'aun awai, Fir'aun jinoe hana. Cukôp brat beungèh. Maka watèe beungèh nyan ikôt. Jadi yub jak poh Nabi Musa. Maka kheun Nabi Musa, "Wahai kaum lôn nyang ikôt-ikôt sajan lôn, uroe nyoe hana cara lé geutanyoe. Geutanyoe ikeupông lé Fir'aun, tanyoe tuah plueng." Maka plueng dari istana. Plueng, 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 plueng. Di idéh di Kuta Blang. Bak laôt idéh teudong. Teudong Nabi Musa bak laôt. Bak laôt teudong Nabi Musa. Ingat ho taplueng lé. Keu lé ngon geulikot Musa ho lom. Peue ho lom, ka laôt deh. Peue ho lom. Makin manjara. Doa Allah, ya Allah. Nabi, ya Allah, keselamatan. Geukheun lé Allah, "Musa, idrib kal hajar." Geucok puang geupéh. Tungkat beukah, suak beukah laôt geujak Nabi Musa. Peureulèe geujak Nabi Musa, trok bak teungoh-teungoh laôt, trok Fir'aun bak binéh laôt, ikalon Fir'aun. Cukôp lagak jalan nyoe. Péng pane peugöt nyoe lé. Hana lakèe idin bak lôn, soe kontraktor, peue péng, peue péng BPD, peue péng BLT. Peue péng peugöt jalan hana lakèe idin bak lôn, na jalan tupai. Soe kontraktor. Maka dia geuplueng Musa, wah, geuplueng Musa. Maka dikejar lé pasukan Fir'aun. Maka trok bak teungoh laôt. Kaum Nabi Musa ka lewat. Blah deh, kheun lom Allah, "Musa, paih tongkat di batu." Pur. Hoi teng. Keudeh neu, keudeh neu lewat tu. Ka. Purtum péh di batu. Nab jih laôt lagèe that lom. Maka tenggelam Fir'aun. Jubit tu lapah Fir'aun. Amantu billah. Amantu ya Musa. Aku buat kau menang. Bubuak kau. Kau ureueng bubuak kau meunan. Ini begitu. Amantu billah, lôn meuiman keu Allah. Wa amantu ila Musa wa Harun. Lôn meuiman keu Musa ngon Harun. Lôn meuiman. Ingat malaikat tadi nyoe, kiban cara nyoe. Kiban cara aku tadi, awai beuna bagi tadi, ini kiban cara aku tadi nyoe kami iman nyoe. Ya Allah. Fir'aun ya Allah, kiban. Kai meuucab, kai meuiman keu Droeneuh. Hai, malaikat, uroe nyoe hana lôn teurimong lé taubat Fir'aun. Tarek nyawa. Krup geutarek Fir'aun. Hana geuteurimong taubat. Tapi umat Muhammad, sebesar apapun dosanya, umat Muhammad geutanyoe, ubena dosa teuh, cukôp le dosa teuh. Teugalom, la yamutu illa gharghar. Teugalom trok nyawöng bak marèh teuh, mantong geuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Umat Nabi Musa, yaitu Fir'aun, maté teunggelam, sehingga han itueng lé bumoe Fir'aun. Meuapong-apong, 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 sampai u binéh laôt, han itueng lé bumoe. Sehingga icok iboh formalin. Icok iboh formalin, peugöt peungawét, sehingga na idéh jinoe di dalam museum nyang na di Mesir. Meunyoe negeri na pèng ijak keu na kaum. Kan ka? Oh, meunan nyoe. Kheun Nabi. Oh, meunan cerita nyoe. Nyoe meunan. Oh, patôt. Hana patôt awak kah hai Yahudi nyang puasa. Leubeh patôt lôn nyang berpuasa, kheun Nabi Rasulullah. Kheun Nabi Muhammad leubeh patôt lôn. Maka Nabi geupuasa uroe Asyura. Bèk saban geutanyoe ngon awak Yahudi, Tasu'a ngon Asyura. 9 dan 10 ataupun 10 dan 11. Bèk saban geutanyoe ngon awak Yahudi. Yahudi puasa uroe Asyura. Maka pantas, awak Yahudi nyan Yahudi. Iperingati, bahkan ipuasa. Ipuasa, sehingga dipuasa untuk mengenang bagaimana perjuangan Musa diselamatkan oleh Allah dalam kejaran Firaun laknatillah. Hadirin wal hadirat, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka geutanyoe wajar dan pantas. Man teungku Nabi na geurayakan lahé droe, na lom pertanyaan meunan. Meutuléh dalam kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Pas uroe sahabat tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, limadza tasum fi hadzal yaum?" Ya Rasulullah, pakon droe neupuasa uroe Senin? Pakon droe Rasulullah neupuasa uroe Senin? Geujaweueb lé Rasulullah, "Wulidtu fi yaumil itsnain," lôn lahé bak uroe Senin. Maka beureukat lôn lahé bak uroe Senin, lôn puasa uroe Senin. Nyan Nabi lahé keu uroe Senin. Geurayakan lahé droe. Maka lagèe geutanyoe ka na rayakan lahé aneuk. Lahé aneuk ka na rayakan laôt, tabloe kueh geutanyoe tarayakan. Bahkan geutanyoe rayakan nyan hana soe peugah bid'ah. Lahé aneuk tabloe kueh nyang kaya-kaya. Raffi Ahmad. Raffi Ahmad watèe nyan lam peunjara. Até Raffi Ahmad nyan jak dah ni. Ilôn ka lôn jak, lôn jok kado, ka lôn buat mé kado, tulak lom, habéh deungon bawa lom. Raffi Ahmad lam peunjara dirayakan ulang tahun. Dirayakan ulang tahun, Anang Hermansyah nyan turi. Anang Hermansyah, peurumoh Ashanti. Lagoe si Ashanti, awai jih meukawen ngon Krisdayanti. Na neujak tu? Hana sih. Meusaho hana leupah lagèe droe. Anang Hermansyah rayakan ulang tahun. Bloe kueh beuraya. Hana ureueng peugah bid'ah lahé Nabi ka ipeugah bid'ah hana rayakan. Bahkan bak teumpat geutanyoe laén-laén macam. Nyang kaya-kaya bloe kueh tu. Teuk kueh, teuk kueh. Peugöt kueh, peuduek lilin. Kheun dah nyan. Bahasa Inggris. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lé pajan geuyue lé tu nyan. Disambung bahasa Indonesia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ingat bèk lilin. Bloe listrik tu. Tiup listriknya. Tiup listriknya. Tiup listriknya sekarang juga, sekarang juga. Itu di lakau di tu, set lebunya. Tu set lebunya. Hai listrik, ayo, minyak kau mati, kawai mati, kawai mati. Hai listrik lebu. Potong kuehnya, kau potong kueh. Nyan hana soe peugah bid'ah. Lahé Nabi ka ureueng peugah bid'ah. Bu-bu droe teuh. Pisang-pisang droe teuh, kueh-kueh droe teuh, manok. Óh lheueh nyan, lahé Nabi. Nabi geurayakan uroe lahé droe, uroe Senin. Mulia that Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé ateueh rumoh bumoe. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana Ulôn utus gata, hai Muhammad, keucuali rahmat sekalian alam. Rahmat bagi manusia, dia rahmat, bagi binatang juga rahmat. Maka lahé Nabi dia keu rahmat. Maka lam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Sekira bukan gara-gara gata, hai Muhammad, hana Lôn peugöt donya. Tinggai kheun lé ureueng nyoe. Maka kan harus taturi lé geutanyoe. Harus taturi lé geutanyoe. Tho Rasulullah nyan harus taturi. Harus taturi, harus taturi bagaimana perjuangan Rasulullah. Tho Rasulullah nyan. Bèk hana meutho-tho ka jeuet keu Nabi lawét nyoe. Tho Nabi Muhammad. Tho, keturunan teuh, beutaturi lé geutanyoe. Maka harus taturi, "Man ahabba syai'an fakatsura dzikruhu." Barang siapa yang cinta sesuatu, maka dia sering sebut namanya. Karena itu lé si Amy Sur, nyang na di Malaysia, na kan lupa-lupa Amy Malaysia? Hana. Ikheun lé Amy Sur, "Demi cintaku padamu, ke gunung ku ikut denganmu, walau harus berpisah jiwa dan raga." Nah, ni. Deutém pisah jiwa ngon raga. Jiwa ngon raga. Buet uroe lagèe meunoe. Buet uroe lagèe meunoe. Karena dicinta, "Man ahabba syai'an katsura dzikruhu." Barang siapa yang cinta sesuatu sering sebutnya, galak geutanyoe ureueng inong. Dari uroe Sabtu, dari uroe Senin sampai uroe Sabtu. Imita péng meusalop, imita péng. Sering disebut-sebut namanya. Sehingga bak uroe Minggu, raga-raga ipinah. Ipeuduek raga éh laén. Nyan demi cinta. Maka cinta butuh pengorbanan. Kalau sudah berbicara tentang cinta, otomatis harus ada pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak ada pengorbanan. Aku cinta kamu. Kayak gitu lagu. Aku rindu kamu, jiwa ini, raga ini, semuanya untukmu. Raga-raga ijo tu. Mandum ijo, demi cinta. Sidroe inong. Meuturi poh 3 malam teungoh hana meu'oh-ta'oh buka Facebook. Poh 3 malam buka Facebook, nyang agam di mantong sandrong sidroe teuk sidroe dua. Ka buka dulu poh 3 malam, ka WA inbox. Assalamualaikum. Nyang agam. Waalaikumsalam, WA. Ka inbox. Waalaikumsalam. Soe nan? Nan lôn, Ani. Ani. Droeneuh, nan Zakaria. Boh Zakaria, beugaul tangan, nan lôn Jack. Hana ri baju. Pat tinggai droeneuh? Pane lôn tinggai di Ujong Pacu. Kenapa? Kalau pane kenapa? Lôn mantong sidroe. Nyan poh 3 malam teuka luar. Poh 3 malam, sampai, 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 sampai teungoh meu'oh, sampai lupa, tinggai telepon. Watèe ka telepon, "Halo, assalamualaikum," ka deungoe tu. 3 malam, simalam ibalah WA. 2 malam hana ibalah lé, lé sinan nyan. 3 malam hana ibalah lé. Bak keupeuet malam baru ibalah. "Halo, pakon hana balah WA lôn?" "Hana pulsa, Bang. Kirim dong." Hana pulsa, yue kirim dong. Kon 100, sira dong yue kirim. Di geutanyoe agam péng 50 ribèe pudeb Honda dari inoe teubiet keudéh Krueng Mané. Poh 3 malam, hana pulsa lé, na ujong baju, ujong keudéh Krueng Mané. Pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak ada pengorbanan. Jangan bilang cinta kepada Nabi kalau nggak ada perjuangan. Bèk tapeugah. Bèk tapeugah keunoe cinta keu Nabi. Bukti hana. Kira na bukti cinta keu Nabi? Na bukti Nabi meunoe? Padum boh Nabi meunoe? 30 boh. 30 boh. Nyan cinta keu Nabi. Kata lôn, lôn kubra, lôn kubra cinta keu Nabi. Udah nyan padum boh Nabi meunoe? Dua boh. Meudeh di saboh teungku. Pakon? Pane na teungku, watèe kulét lén manok watèe. Kulét lén manok teupeu ikoh dah pruh ipok lé Honda. Ka tuboh geuprek-prek isie keu Nabi. Manok siapa ié isie keu Nabi? Nyan peugah lom duek lam teupeu, "Ya Allah, memang kutie manok. Apa peutamong syeuruga? Eh, tamong dua boh manok." Eh, tamong kira-kira, tasie manok dua boh tamong syeuruga kira-kira. Secara akai geutanyoe, eh, tamong. Peugah tadi banding dia. Sidroe hakim geuputuskan keu sidroe ureueng, yaitu hukuman penjara minimal 5 tahun dengan denda 100 juta. Denda 100 juta. Jak, jak teugoe hakim. "Eh, Pak Hakim, bèk 5 thôn, Pak Hakim, 3 thôn mantong, Pak Hakim, 2 thôn bayeue. Tunjok péng keudroe 2 M. Kiban 6 M, neutém 2 M utang meuntreuk." Neutem 2M. Nyan cara sabab keunan 2M. Tapi watèe geuputuskan lé hakim, 5 thôn penjara dengan denda 100 juta rupiah. Jak hakim, teungku hakim, maklum boh manok, teungku hakim, manok agam, cukup teuga, mulia itu. Nyan kira-kira, aku udah mampu guru. Oh, maklum kok mayang limong tamah 30 lagi contoh. Hana sesuai antara talakèe ngon tajok, hana sesuai. Talakèe bak Allah, beuteumé rahmat. Talakèe bak Allah, beuteumé syafaat Nabi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Nabi jeuet rahmat bagi sekalian alam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, singkat cerita lôn peugah. Hana lôn peugah dari awai, singkat mantong cerita nyoe jeuet ka sila. Nabi Muhammad 50 thôn, 50 uroe, sigohlom lahé Nabi saboh keujadian, saboh peristiwa, yaitu nyang jiboh nan deungon, yaitu tentara Abraham ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Tentara Abraham ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. 50 uroe sigohlom lahé Nabi. Maka lahé Nabi, Nabi umu Nabi dalam kandungan 2 thôn, wafeuet ayah droeneuh. Soe nan ayah? Ayah Nabi Abdullah. Meuninggai di nanggroe Syam. Jiôh antara kota Madinah, kota Mekah dengan nanggroe Syam 100 kilometer. Jadi inoe mungkin sampai trok u Beureunuen. Jiôh bak peujuangan, bak perdagangan, geumé bahan, geumé barang, geupeubloe barang lé Abdullah sehingga meuninggai 2 buleuen Nabi dalam kandungan. Mak Nabi mumé saban lagèe geutanyoe, di 9 buleuen 10 uroe. Saban lagèe geuta, lagèe droeneuh mumé, 9 buleuen 10 uroe, saban. Cuma cara prosesnya yang berbeda. Nabi hana sakét, mak Nabi hana sakét. Aminah mumé, mumé keu Nabi, hantom seukali beuban geurasa. Aminah mumé, mumé keu Nabi, hantom seukali beuban geurasa. Hana geurasa beuban. Buleuen phôn, trok Nabi Adam alaihissalam geupeugah, "Aminah, lam pruet gata rahmatan lil alamin." Aminah, trok nabi-nabi, Nabi Idris, Nabi, ramé trok nabi. Saban 9 buleuen geuhibur Aminah. Saban. Tapi meunyoe dikeue mumé 9 buleuen 10 uroe beda proses jih. Cukup brat beda ngon tanyoe, mak. Tapi geutanyoe kan geupeugah lagu dalam lagu nyan. Buleuen nyang keuphôn hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe nyan barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong makanan gob ba, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujôh makanan gob ba, bunoe buleuen nyang peuet le that hawa. Buleuen nyang keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 lahé u luwa. Geutanyoe ipeugah keu lagu, buleuen nyang keuphôn hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe barô nyata. Meunyoe meukawen secara syariat, secara syariat nyang dianjurkan, nyang teukeudi proses, buleuen phôn hana meuteuntèe. Buleuen nyang keulhèe barô nyata. Man teungku di gampông ulôn na teungku barô 2 buleuen jih, barô 2 buleuen meukawen ka 7 buleuen teungku, nyan laén. Nyan laén na. Man teungku jih kawen lari teungku, pane ék dak tiep-tiep jih nyan. Meunyoe normal cara meukawen, buleuen nyang keuphôn hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong. Nyang buleuen keupeuet geutanyoe ka ramé soe tanyong. Nyang likot rumoh ka, Kheun kak ni, kak, kak na, kak ya. Alhamdulillah, kak. Padum buleuen ka? Ka lhèe. Nyang beugot, nyang bèk pajoh nyang tajam-tajam, parang, cangkôi, gajah, gajah. Hai makna jih boh aneuk, kapèe, leubeh pajoh. Buleuen nyang keupeuet, ramé soe tanyong. Buleuen nyang keulimong, le that peue hawa geutanyoe. Sineuk peurumoh geutanyoe, buleuen nyang keulimong, le that peue hawa. Teungoh musém boh mamplam, hawa di rambot. Teungoh musém boh rambot, hawa di boh rim. Teungoh malam kah hawa di sabon Lifebuoy. Macam hawa tu. Awai lé kamoe nyang pukon hai malam keu kamoe agam ék laju mamplam, abéh jindrop gob han rhot saboh. Ijah kamoe sidak lé trok ék mamplam. Hawa mamplam kon hai malam teupaksa kheun lah. Han blok han tem pot mamplam pot blok awak nyan singoh bah, singoh, singoh, singoh nyan diberi aneuk nyoe, aneuk nyoe doi babah singoh, 14 kilo, 14 kilo. Kamoe agam mana dak tak nyoe. Abéh deh bèk karu deungon lé gob. Jak kamoe truk, boh dang mu, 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 truk. Abéh pageue nyan ragam saboh dan ke. Ijah tidak je trok ék teumom dang. Ék teumom dang, pak meramah cukup raya boh, prang teumom kampung tengah. Nyang kumpul di kampung tengah, ramah dekat ka boh dang, pot dua boh. Ék poh lhèe, treun poh limong. Trok poh limong, woe rumoh juga pahlawan geutanyoe. Hai geutanyoe agam keu pahlawan, pernah woe rumoh teuntang keu pahlawan, baju that geutanyoe ka tatem pengorbanan, cinta butuhkan pengorbanan. Jak woe, ha, laju rumoh, ha, hawa kuah. Eh, no, ha, bang, dah mau, eh, boleh, ha. Kurang ajar. Ha, poh limong dah, boh. Nyang malam singoh, kawai lam boh jamé labu. Nyang musim boh jamé kaca, kawai boh jamé labu. Awai boh jamé labu, tinggai na ujong baju, pak gede. Pak gede buah-buahan, pak tong gede, tuan lebih baru pak. Upajak itu, nyoe poh lhèe malam, kau nyoe bawa boh jamé, boh jamé labu. Empat boh jamé kaca, na, hana kaca, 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 likot pinah, hai. Lôn hai, lôn boh jamé labu. Bupudép hana uplak jak dan pat. Na boh jamé labu tu. Ada na meutikilo, oh, man, tu kuban habéh meudan tanyoe. Ada na rati ubi reung keuneuk jak. Bupudép hana ubi reung jak. Trok ubi reung, trok ubi reung gelam sam. Na boh, na boh jamé labu. Oh, man, hana tungku kabeh. Pantat nyoe. Bupudép hana lôn geujak keudeh kuman. Hana sila bukuta lom. Hai, bupudép, bupudép hana geujak, oh, labu geujak. Geupuwoe bak menyambé labu 3 minggu beujeukot lam pahlawan, padahai ka tajok ka hai lom, meukeumeunan ureueng inong. Buleuen nyang keulimong geusak bahwa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh. Buleuen nyang keutujôh ka makanan gob bak. Ka ramé makanan limak geutanyoe. Ka geupeutuju lôn, kira ubong-ubong bukét pulung, bukét lôn diri gati awai. Beukeu awai, hai nunggu. Nyoe teungoh rencana ka jipeutuju lôn. Kèe ka tadi, kubra tadi, bukét peutuju. Padahai kon lôn nyan. Hana muphom droe awai, peutuju lôn. Nyan mé khauri geutanyoe dumpu ka duek baju khauri. Buleuen nyang keutujôh, buleuen keulapan, sakét lam tuboh, buleuen sikureueng, lahé u luwa. Lahé geutanyoe butuh pengorbanan juga. Watèe lahé geutanyoe. Di negara watèe lahé geutanyoe. Watèe lahé geutanyoe pengorbanan luar biasa geutanyoe mak geutanyoe. Cukup hék watèe lahé, nyang belom cukup hék dah. Belom lahé han jitutur-tutur watèe lahé. Han, han, wahai Kak Cah. Kak Cah. Kak Cah. Kak Cah bidan gampông. Hei Kak Cah, poh lhèe malam. Kak Cah. Assalamualaikum, Kak Cah. Waalaikumsalam, Putra. Nyang peurumoh droe koi pai, nyang doa bi, nyang doa bi kami jin datang lagi. Sini jak droe ni, garanti droe ni puléh. Oke, geujak Kak Cah, bukan Kak Cah, Nek Cah. Lampu hana rumoh bang tilok-tilok jaroe buka, krum rhot padé. Rhot pintoe, pintoe pane, pintoe jameun ka ikat ija, geutarék-tarék. Oh, alah, pintoe buka katé meunoe. Dudoe geujok bajèe geujilok, seunak geujilok. Geumat-mat nyoe tu, ya padahai salah tu, geukok bajèe kutang. Hai hana lampu. Dudoe, dudoe. Geukheun lé bang lah. Hai, Kak Tiang, Kak Cah. Kapreh, dia tengok kubita bajèe, hana kulupa, ka tu bajèe. Weh, ni. Dengé, nai dari inoe, udah lupa, weh, ni. Pengorbanan ureueng chik luar biasa, kan, weh, ni. Kurang iet, kurang iet, kurang iet, iet, kurang at, kurang iet, kurang at, kurang iet, iet, kurang at, kurang iet, kurang at, kurang iet. Kuat, biasa, nanti, weh, nanti, dah. Trok keu rumoh Kak Cah. Trok bak nyan, Nek Cah, nak geugalon. Oh, nyoe ka mulai nyoe. Kiban mulai nyoe kon droe ka gob. Oh, gob. Bunoe droe ka? Bunoe droe nyoe ka gob. Cok jampi. Geucok jampi, jampi. Jampi kleng, geuteuk. Jampi kleng, geuteuk. Jangankan geutanyoe kaméng lagèe ini. Udeh mata, geuteuk. Semangat, geuteuk. Geuduek lam teupeu ka, Nek Cah. Ka lumayan, Nek Cah. Pajoh di baran, pajoh di siti. Nyan Nek Cah na nunggu. Sinyak nyan, tabah kai, tabah keu bini. Beuputéh rupa, beuputéh pipi, beuputéh mata, beuputéh gaki-gaki. Sinyak nyoe na saboh keubiri. Ka-o, sinyak nyoe na ka-o saboh keubiri. Beuputéh pha, beuputéh gaki, beuputéh mata, beuputéh pipi. Pat mita meunyoe pada ceurat sampoe. Plak lahé. Beutôi lagèe nyan, plak lahé. Oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, ah. Ka lahé geutanyoe. Geukheun lé nyan, "Peue dong?" Nyoe ka banjir darah. Cok darah, plek, bajok aneuk. Dia sama bidang dia kan? Kipang tiwa. Boh cedik, boh cedik aneuk agam. Uma aneuk nyan cukup lagak. Iya, hido-do lagèe ya. Ai. Inang sa. Kenapa kita jauh-jauh? Kru gede, dia di bom dia kayak. Nyan pengorbanan di negara. Kiban pengorbanan. Rasulullah, 3 buleuen trok malaikat, 2 buleuen nyang keureuna. Maka watèe nyan lahé Rasulullah, singkat cerita lahé Rasulullah. Watèe lahé Rasulullah trok dua droe bidan ni. Watèe lahé Rasulullah trok dua droe bidan. Nyan dua droe, ni droe bidan. Droe bidan ni. Dewi Pertiwi, bukan ni. Bukan Dewi Pertiwi di Jakarta. Toh, Asiah dan Maryam. Lam kitab aneuk dikir geutanyoe keuneuk baca, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wal Maryam." Dikala lahé Rasulullah, troklah dua droe bidan, Asiah dan Maryam. Maryam, kon Maryam, Maryam ni. Maryam, ibu daripada Nabi Isa, hana ayah. Allah Taala neubuet Ruhul Qudus geujaga Maryam nyang taat kepada Allah Taala, nyang taat. Maka trok Maryam. Maryam itu adalah mama, ibu daripada Nabiullah Isa alaihissalam. Nabiullah Isa alaihissalam. Watèe nyan lahé, hana ayah. Yahudi beungèh that, ya dayah bak Maryam. Maryam, nyoe teupeue aneuk, nyoe teupeue aneuk, toh lakoe keuh, toh nyoe, toh jéh. Sehingga geujaweueb lé Nabi Allah Isa lam ayat dengan izin Allah, "Lôn Allah nyang peugöt. Khalaqtullah, Allah nyang peugöt lôn." Nyan mak Nabi Musa alaihissalam. Maka hana lé masa nyan jinoe. Bèk tapeusaban-saban ngon watèe masa Nabi Musa, mak Nabi Isa alaihissalam han saban. Maka hana ayah eunteuk ka karena nyoe aneuk lagèe geubri lé Allah hana ayah. Hana khusus keu Nabi Isa. Kemudian Asiah. Asiah nyan soe? Yaitu peurumoh Fir'aun. Timbul pertanyaan, pakon meukawen ngon Fir'aun, pakon trok nyan? Dan sejarah mengatakan Asiah, karena Fir'aun, akai Fir'aun lom peugah. Akai Fir'aun ata ureueng inong-ureueng inong nyang lagak-lagak mandum meukawen keu jih. Sabab Fir'aun le péng, Fir'aun kaya, ata nyang lagak-lagak mandum meukawen keu jih. Mandum meukawen keu jih, teumasuk Asiah. Asiah ureueng taat kepada Allah. Ureueng taat, "Ya Allah, lôn ka lôn kawen ngon Fir'aun, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Neujaga keuhormatan lôn, ya Allah." Maka geujaga. Maka Asiah watèe Fir'aun ni, madang ék ni deungoe ni. Bunoe janji ngon Pak Camat berdua. Nawai muda. Fir'aun watèe pakat berhubungan intim, nyoe basa kitab jimak, bersentuh tubuh dengan Asiah. Karena dua boh versi. Yang pertama, Asiah hantom pernah geuéh ngon Fir'aun, Asiah asli. Watèe éh ngon Fir'aun, geuangkat lé Allah, geujok Asiah rakitan. Man rakitan, geunoe. Asiah rakitan, syaitan geubuet. Asiah rakitan, tatimbak na ilmu sultan. Lagèe budé geutanyoe jameun, keunan tatimbak, tarok-rok 20, kau tidur di bak, ceh, pleh, itu dah budé. Nyang budé hu, keunan jameun nyan. Meunoe cit, Asiah. Lam saboh seujarah teuk, Asiah watèe geupakat lé Fir'aun, kheun lé Fir'aun, "Asiah, eh Asiah, na lôn bangun. Malam singoh geutanyoe meunoe." Gèt kheun Asiah, gèt. Maka watèe nyan, tamong lam ka teupok ilée-ilée bu nyang basa geude tamong lam kama. Watèe tamong lam kama, Asiah ka duduek ateueh kasô. Ka duduek ateueh kasô Asiah, ka duduek ateueh kasô. Watèe geutamong Fir'aun lam kama, plak, bèe cukôp mangat bèe. Bèe lam kama cukôp mangat. Cukup mangat that-that bèk meuapi-api, bèk meuapi-api, meuapi-api. Lagèe item manja dua bak, untung rubah nyan. Rubah Fir'aun jaga singoh beungoh. Jaga singoh beungoh. Bèe peue, bèe wangi, minyeuk kasturi geubeudôh lé Allah, bèe khasiat. Geutanyoe meunanti, watèe tatamong lam kama, watèe tatamong lam kama, na geutanyoe tatamong lam kama, meuapi jih, meuapi jih, suang rubah. Geutanyoe, "Peue bèe, bèe keunoe, padahai bèe teumeukam rumoh." Kon bak bèe mangat bèe, bèe teumeukam rumoh. Tak lôn malam pat, bèe bagi dikô pat, bèe bagi dikô pat, tak lôn kuat, tak lôn bagi peurumoh binoe, kau bèe teucari mon lagi. Aku inyan bèe. Geutanyoe pingsan tadi kon bèe mangat. Hai ni, meutuléh di dalam kitab Uqudul Lujain karangan Imam Nawawi Umar Al-Bantani. Ureueng inong sunnah hias droe lhèe boh teumpat. Nyan ingat beutôi. Malam nyoe nyan mantong. Ureueng inong sunnah hias droe lhèe boh teumpat. Nyang peurtama, dikala suami beurangkat dalam peurantauan. Dikala suami pulang dari peurantauan. Lakoe geutanyoe, nyang na keureuja Medan, nyang jak Malaysia, nyang na jak keudeh u Malaysia, seterusnya. Bahkan, geutanyoe hanjeuet tapuasa sunnah sigohlom idin lakoe. Reuncana taneuk puasa uroe Senin. Nyan tuan lakèe idin bak lakoe. Kadang cit lakoe geutanyoe ka 3 minggu ka puasa. Keuneuk buka bak uroe Senin ka puasa geutanyoe. Lakoe geutanyoe ka 3 minggu ka geujak-jak bak moto. Paih geuwoe bak uroe Senin. Dan nyang teuka jih geutanyoe, ka puasa geutanyoe. Dosa huköm. Lakèe idin. Sunnah harus lakèe idin bak lakoe. Ka, sunnah hias droe dikala suami pulang dari peurantauan. Watèe woe lakoe geutanyoe, geutanyoe mi beulagak. Lakoe geutanyoe keuneuk woe ka si meurantau, ka si buleuen, nyan beulagak geutanyoe. Nyan bajèe-bajèe beulagak, bulèe-bulèe beutiek.